Buenos días, mi gente. Aquí tenemos una Chevrolet Suburban 2021. Vemos que tenía un sonido en este lado de la culata. Procedí a sacar la culata y los botadores. Cuando chequeo hay un botador trancado. Aquí tienen. Lo pueden ver ahí. Inclusive se ve más bajito, se ve hundido. Y ese era el golpeteo de ella. Tienen que estar así. Discúlpeme la arena, que es que esta guagua bien trabajando en la playa, cerca de playa y cosas.